Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Марша догӀийла шу шадерш. Такс. Тахана вайна 10-гӀа гӀадужу-беттан, 2021-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву. Марша догӀийла шадерш. Довели, и вас приветствую, добрый вечер. Всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Асланбек Тутаев, Хьамзат Гилаев, ЧӀингӀо, Леди, шаверг а марша вогӀийла, ва Ӏалайкум ассалам, шаверг а марша вогӀийла. Массаьрга ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду, ва Ӏалайкум ассалам. Делера салам маршалла хуьлда нохчийна. Тахана дийша-кх ас цхьанна. Ва Ӏалайкум салам, Аслан, марша вогӀийла. Тахана дийша-кх ас цхьанна, бусалба динехь, я видео яра иза цхьанна, ги-кх суна. Бусалба динехь салам делча хьалагӀатта ца мега аьлла. Хьала Басаевс цкъа олуш хезийра суна иштта, чу йогӀаьлча хьала ца гӀойтар, хӀара дар, важа дар. Цхьа кхин хӀун ду ца гӀаьттича, динехь, дино бохуш ца хилча аьлла иштта. Дагадеа со, цу гӀенахь Шамил Басаевс дуьйцуш. Йо, хӀинца и деш, хӀинца гича хенахь, ойла еш и-кх. Ара муха нислуш ду и? Вай вари дай, хьала а гӀовттуш, оха а гӀовттуш, гӀиллакхаш леладеш хилла, вайна чу кӀезиг дин ца дойуш. Совет Ӏедале кара дан гӀаза долуш долчу хенахь хьала а гӀовттуш, гӀиллакхаш лелийна вай. ТӀаккха цхьа зелёный комиссар ша а богӀий, цхьа образование йоцуш, цхьа кхетам боцуш, динца образование йоцуш. Вообще цхьа а йоцуш а. Цара ца мега аьлча, шаверг а ца мега аьлла, оха а веза. ГӀиллакхехь ду, хьалха ден нисдеш гӀатта веза. Просто хьалагӀиттина, охьагӀиттина вер воцу дела со. Хьала ца гӀуьйту, уьш ден нисдеш ца гӀоттуш, гӀаттар ма даций. ТӀаккха хьо цхьаьнниг вистхуьлуш хенахь хӀинца, дӀаволавелчара шуьга вистхилли, сайн дагадеанарг дуьйцуш ву со. Хьо сагца гӀиллакх хӀоттеш, цхьа вистхуьлуш хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, хьо цунна хьалаайвала гӀоьртича, я жима айвелча, я дина гӀаьттича, и хьала ца гӀаьттачу хенахь, цхьа ца вашар санна хӀума ма дуй иза. А иза шен дагахь ша чӀогӀа дин леладеш ву бохург ду. Мел хьал цхьа вас юлуш, вовшан юкъе вас юлуш хӀумаш ду уьш. И чӀогӀа ойла йина деш хӀумаш ду вайн юкъехь. Вас хир йолуш аьлла. Ладно. ХӀинца цхьаболу бу специалисташ. Так. Лайк хӀоттий массара, Асланбек Тутаев. ХӀоттий лайк. Хамзат Гилаев, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, нормально, ва алейкум ассалам, вежарий. Аслан, Австрия, Чехия оппозиция ю ма бо выигрывать деш, вайн пайда хӀума дуй цигахь? Суна-м ца хаьа, бакъдерг дийцича, нохчийна. Со цу хӀуманна хьаьжна вац. ХьалагӀаттара иза нохчийн гӀиллакх ду, ваххабистийн гӀиллакх. Ваххабистийн гӀиллакх ду и саламан хьала ца гӀаттар. И ду, и ду-кх ас бохург. Нохчийн гӀиллакхаш ялсамане ду, Асланбек. Иза кхаьрда динера аьлла воккхур ваш неӀ а йиллина, Асланбек. Волу, волу, аьлла вала. Хьуна мичара хаьа, хьайн далил дала делла олу цара. Хьайн далил дала делла олу. А кхин далил цхьаммо мила ву ца хууш волу, цхьа накъост дийцина волуш ву кхин далил. А шена оьшшанай далил дӀадоккху. Аманат дӀадоккху, гӀиллакх дӀадоккху, шен луъург дӀадоккху. Нохчийн гӀиллакхаш ялсамане тӀе, аса хьо хьала ца гӀаттар хӀума дац, вай цхьа болх беш ду. Нийса боху. Витишар мила вара со, давай по-английски или русски. ХӀара, привет тебе, ещё не пристрелили бохуш хӀара. Цхьа бичок юкъа чу ян. Добрый вечер всем соратникам, борцам с империей зла, Фриман. Добрый вечер, Фриман. Так, шу хаттаршка ладугӀур ду-кх вай тӀаккха. Салам, маршалла ду, Аслан. Аса хьоьга массо а бусалба хьовсархошка Делера салам, маршалла хуьлда, Мухьаммад, марша вогӀийла. Итак, дуьхьал. Вуй вай собар делаш. Хан дӀахӀоттийна ма яц вай. Сом гӀаьттина гӀоттур а ву. Сом гӀаьттина гӀоттур а ву сел жимачунна хьал, Хьамзат Гилаев. Валла, ас дуьхьа вай жима долуш Ӏамма дой, хьалагӀаттаре и хӀума вай ойла а ца йо, на автомате хьал ма леллий. Ах, деша ваханчу хенахь гӀаьскхашна юкъе дуьххьара. Сайн хеннара гӀаьскхи чу веача, общежити чохь, университете, гӀарт-гӀартне хьалелгӀар-кх со. Ӏама вур-кх ас цо хьал ца гӀатта. Парта а лоций. ХӀинца чу веача гӀоттур ма вац со. Ӏемаш хилла иза иштта. ДагадогӀу со юмаш. Так, канал Ньюсейдер ю бохуш, Австрия, Чехия оппозици выигрывать деш ю бохуш дуьйцуш. Оппозици муьлхаш бу теша, вайца беш буй уьш, я вайца боцурш буй уьш? Ангел-предохранитель. Обычно у сектантов гӀиллакх ассоциируется с каким-то новшеством. ЖӀалеш ду-кх. Тьфу, всё испоганили, из-за них сегодня не можем свободно иметь свою землю. Бакъдерг дийцича, ша бега царна тӀе билча а бац бехк нийса. Вай ша деш ду цу хӀуманна дакъа лаьцна. Ойланца лаьцна, къахьоьгуш лаьцна. Цундела вай гӀаьскхи бийр бу вай бехке. Вай иштта и дийца долийча, декъало вай. Декъадала йиш яц, вайн гой шуна, цкъа а кхин метта а догӀур дац бохуш, охьахевшина цхьа нах бу-кх, шаьш вай цӀарах шайна медалш оьцуш, вай цӀарах шайна премеш йохуш, цхьа лауреаташ хуьлуш бохуш болу нах а. Уьш вай декъан бохуш бу. Валлахи, ца декъан. Валлахи, декъа ма ца декъа, дуькъар ма дац. Декъа а делла вай, цхьатерра вай нохчий цкъа а хилла а дац, цхьа нохчий, цхьа единый организм ю, иштта вай хилла а дац, дукха хенахь дуьйна дӀа. Я цкъа а хилла а дац, я хуьлуш дац цхьа а къам, я хила йиш яц. Бех ма биллаш. Цомгуш хилла со цхьа жима. Салам, вежарий, салам, нохчий, ауха за Ичкерию. Салам, маршалла ду, салам, маршалла массаьрга, США, Америка. Делера салам, маршалла хуьлда. Та, Вилпес Инкульта, ва алейкум салам, Курц отставке вахана. Вилпес вахана боху отставке. Асланбек Тутаев, соьца болх беш болу немцой хӀинца хьалавайта. Тхойца хуьлуш, кхечу къоман болу нах тхойца а ма гӀуьттара, хӀунда аьлча вай хьалалелха, царна чӀогӀа тамашийна гӀийр дехьара, и дӀабулуш цу хӀуманах. Иза мел хаза гӀиллакх ду, кхечу къоман дӀагича а. Боккъала а цо, цу хӀумано гойту вай, цу гӀиллакхно, оцу хӀумаш, кегамерза хӀумаш ду уьш, и цо гойту вай барт хилар, вай чӀогӀа хилар, вайга ларам алсам хуьлу. Иштта бен хуьлуш ма дац, иштта бен яьккхина ма яц и цӀе тахана. Бекъ тӀом бинарш ма бац, хӀинца цхьацца тӀом бина нах бойсу-кх суна. Сол баккхийнарш а бу-кх. Валла, ду, даккха а лур доцуш гӀиллакх даккха велча, дуй, узинцаьргара даккха велча, гӀиллакх даккха лур доцуш, гӀиллакхах бухур боцуш, гӀарчӀехь хуьлу-кх цхьа шен, не, дежурный олар-кх, чу вогӀу, хьавало, иза важа аьлла цхьацца аьлча, дежурка ю яра вара. Дежурный доцуш, шен тӀамарца, шен дегӀаца, шен синца долуш хуьлура. Так, дальше. Всем салам, приятного вечера, всё будет Ичкерия, Владимир Рабинович. Шалом, Владимир. Тода раба, тода раба. Так, Валик, в основном они поддакивают своим тупым ходами русским. И дукх вай тахана, вай юкъе питана деш, вайн юкъе, гойжанца хила даьлла и боху цо. Тахана ца даьлла дера и хила. Цхьаммо комментарий язйира-кх, цул а хала хӀумаш гина, шадерг хилла. Дукха хӀумаш гина вай къомана. Вай диди дац, святой дац, ойла дац вай. Тайп-тайпана ду вай, шен-шен плюс-минус долуш ду тахана. Цхьана махкахь, Германи хьаоьцу хьуна, немцу пачхьалкх. Дин доцуш нах бу кхузахь, дин долуш нах бу, иштта дин долуш, вуьшта дин долуш нах бу. Цхьаьна болх бо цара, цхьаьна беха уьш, ларйо цара шайн пачхьалкх, дола до. Массо а агӀо, хьайн дин а хьайна лелийчарна цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац и. Дика ду-кх, хьайн дин леладан хьуна, хьо паргӀат хилар, хьо маьрша хилар, новкъарло ца йичарна кхечунна. Аслан Лорс. Аслан, в Страсбурге был митинг, митинг яра боху Страсбургехь. Вай байракх гира хьуна, йоккха, чӀогӀа хаза яра, исбаьхьаллина хаза яра боху. ХӀаъ, гира суна видео чохь, найс кхуьйсуш. Хаза ю вай байракх, хаза ю. Къамел дац цу тӀехь. Дала шен дуьхьа дойла, массара а хьоьгуш долу къа дуй, Дала шен дуьхьа дойла. Вай нохчийн гӀиллакхаш чӀогӀа хаза ду, Ӏарбой цецбуьйлуш хуьлу вай хаза гӀиллакхаш. ВаллахӀи, болу-кх, Ӏарбой ма болу, ша вега а ма волу, вай леладан ма-деззара леладича. Лев Альдман, помню слова Басаева, который сказал: «Если исламская религия против свободы народа, то он готов отказаться от неё». Это было смелое заявление. По сути, под прикрытием религии была разрушена ЧРИ. Да, дин царна дийкъар-кх цара вай. Дийкъар, дийкъар, тӀам юкъахь, юха бертам дахар вай, со, хӀукъа вай дийцча, тӀом болабеллачу хенахь цӀеннаш, суфист вала, каратист вала, ваххабист вала, шаберш а цӀеннаш, шайн дог-ойла цӀеннерш, уьш вовшахкхийтар, уьш дебойлар, цхьацца ерг дукхахберш ца боьлхуш Ӏийра цига. Цундела, дера дийкъар-кх дин царна. Вай хӀинца цунах масал эца деза-кх вай. Вай эцна аьлла хета суна и масал. ТӀаккха цхьацца берш хӀукъа дийцча а кхетар боцуш бу, кхета а, юхабовла а меттиг боцуш бу. ТӀаккха цхьацца верг хуьлу-кх шена, шена гӀуллакх хилчахьана, шен гӀуллакх тоделчахьана, сийна цӀе яьлча а бен ца хеташ. Иза ма шена ма тов хилара цунна, шена луъург шен гӀуллакх дан бен ца хеташ. Амма хьачотах, шен къомах, шен нахах, цунах дар ду-кх шен гӀуллакх, и ду-кх новкъа. Оццал и дезаш хилча, и рицкъ ю, и оццал и цӀено, и машен, и шадерг дезаш хилча, гӀазкхашна вохха а велла, хьайн къоман дуьхьал ца волуш, хьайн нах ца бойуш, хьайн нах хьийза а ца беш, Милашиний, Собчакий охьахиъна, вай хӀун яхьа динарш хиллий, кхин цкъа а метта догӀур дац бохуш, къамелаш ца деш, ца дойтуш, царна меттиг а ца буьтуш, къамелаш дайта. Шайн, да, вай, шайн луъург леладеш, ну, дийцча эрна ду-кх уьш, кхетар болуш нах бац. Кхетар болуш нах бац. Вежарий бу Асланбек Тутаевс. Вежарий, Нобелша, шайн ахча, шаьш даьккхина долу ахча нохчий, азербайджани мехкадаьтта тӀехь даьккхина ду боху. Цунах премеш, цунах нахана ахчанаш луш бу боху. Мансур Мак, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Мансур. Марша вогӀийла хьо, Ичкери, хьо марша вогӀийла. Ассаламу алейкум, ассалам. Мухьаммад Джамбеков Аслан, соьгахь видео ю Кучмас. Ша кхело, украинский кхело бехказаваьккхича, ЦРУ, США, Гонгадзе вийна аьлла, цунна тӀе диллина. Вен корта баьккхина, дегӀ дагийна цуьнан, Кучмас амар делла. Вац де, вайна муха хуьлу шу иштта. Вайна Кучма и диний, Гонгадзе диний бохуш дуьйцуш дуккха ю, Кучма чу ца ву-кх, Кучма тӀе кховда вац цигахь сага президент ву бохуш. И дукхе низам дуй, иза массарна а хила дезаш ду. Тахана рядовой украинецо саг вен корта а баьккхина, вагвича чувуллур ма вара и, Кучма вала а веза. Иштта ца хуьлу, иза паччалкх яц, и дош яц. Цхьаъ бен вацахь вийнарг, тем более журналист ву вуьйш верг. Журналист и яздан а, и хӀума гучудаккха а хила везаш ма ву и. Те нохчийна АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. Нохчийн къоме. Амин, амин. Асанбек Тутаев, цара вай чотах и Нобелевский преми хӀунда ло боху вай ахчанах? ВаллахӀи, Асанбек, ца суна хӀунда ло. Вай далахьара, вайгахь хир дарий? И цундела дукхе. Ваххабистел ма кхеталахь бу. Так. Соьга хаьттича, оьрсийн пачхьалкх массо а заманчохь вайца гӀоьртина хилла, вай дӀакъастахь, оьрсийн пачхьалкх юхур ю аьлла хета-кх суна. Суна-м ца хета юхур ю, гӀоьртина-м хилла. Кху дуьнен чохь цхьа пачхьалкх, цхьа къам иштта чӀогӀа дуьхьал даьлла хилла дац вайна, вай дуьхьал довлар. Вай ма дойзи вайна. Вай тасаделла латтарий, вайна оццал и боьхалла, и къизалла латтош. Кху дуьнен чу и ши къам оццал дукха вовшен чучча дахана къийсам латтабеш хилла ду моьттуш вац со. Амма вайца хилла ца Ӏаш, оцу дуьнен тӀехь массаьрна а хӀинца, вай олу бусалбачу нахана, бусалбачу нехан дуьххьара мостагӀа хилла ю Россия, ша кхоьллинчу дуьйна тӀехь бусалбачу нахана дуьхьал. Амма бусалбачу нахана хилла ца Ӏа, вай бусалба аьлла вай декъача нийса ца хуьлу иза. ХӀунда аьлча кхин цара нах ца байаре, кхин нах хьийса ца баре. Шайн цӀийнах бу а бохуш украинашна тӀехь масийтта миллион саг мацалла ма вийна цара, хьуьнхахь болу партизанаш кхачабан гӀерташ, хьуьнхахь болу тӀемалой кхачабан гӀерташ, масийтта миллион саг вийна. Шайна царскира, цара волу заманахь хилла болу казакаш дуьхьал бовлан кхийра а белла, тӀемало а мелла а, душок йолуш уьш хилла. И казакаш байина цара, дукха де дина-кх цара. Хьал чукчаш, эскимош, и къаьмнаш дӀадойла-кх. Кху дуьнен чохь царел боьха къам дан ма дац. ВаллахӀи дац, просто ду аьлла цхьа къам гайта, я цхьа хӀума гайта, ша ду, къаьмнаш ду, тайп-тайпана ду, нах тайп-тайпана бу, ша дерг. Оцу гӀазкхаша лелийнарг, оцу оьрсаша, оцу муьжгаша лелийнарг, кхин суна хезий, цхьанна историяхь хеза дац суна, оцара лелийнарг леладина. Китайчий, япончий, япончаш байа чӀогӀа дукха китайча чу а богӀий, дин юрт, шен кӀант Ӏамавеш, самурай ю, дӀа а вуьйди, китайский юрта а вуьйди. И дина юрт юьйш хилла-кх цо, Ӏамавеш уьш, вай муха беза, лата муха веза, са чӀагӀвеш. Иштта къизаллаш цара лелийна, дукха къаьмнаш ду лелийна. Цхьана хенахь Америкехь индейцаш байина, Африкехь французаш, англичанаш Индехь. Дуьнен тӀехь яккхий, хӀинца таханлера яккхий пачхьалкх иштта хилла ма ю яккхий, иштта юьзна ю уьш, ехаш хилла, чӀагӀъелла ю уьш, нехан ницкъ, адамийн ницкъ, рабаш дӀабуьгуш, церан рицкъ хьаууш, иштта хилла ю уьш, амма Россия санна боьхий, цул харций кху дуьнен чохь хилла ца яц. Аса хьайн организацехь лаьцна дийцина, Дала тӀаьхье беркате йойла, нохчино. Вай организаци правозащитная организаци ю, вай бежанчана со хьалха цхьа кхечу организаци юкъахь вара, юха кхечанхьа вара и регистраци йина. И лела а еш, юха цу тӀе счёт а, ахча а и леладан сайна карах ца долу дели, сайна и ца оьшу дели. Ас кхечуьнца цхьаьнца хила гӀертара со, даиманна а, атта ма дуй, ахчанна ма цхьана хӀуманна жоп дала ца деза. Это а деш дуй, амма хьо хьайн цхьа организаци хилча, я цхьана организаци хьо юкъахь хилча, кехат яздеш, миччахь вуйча статус хуьлахь. ТӀаккха и бахьана долуш йизара суна организаци, цхьа статус йолуш, цхьа хӀума дийца волавелча тӀаккха. Хьусене олуш хӀума ду-кх хьайн, цхьа хӀуманна хьо тӀе ван гӀерташ валахь, цкъа хьо вовзийта веза, хьайх тешам хилийта беза кхузахь болчаьрга, немцашка а, кхечаьрга а. ТӀаккха и тешам хилийта гӀерташ, дӀадовзийта гӀерташ вай долу хьал лелаш ву. Ну, иштта ца нислур-кх, цхьанне цхьацца хӀумаш леладора, амма дацар-кх цхьа хӀара ду аьлла хьалаьцна дӀалеладан конкретно. ТӀаккха Human Rights Center боху, правозащитный центр боху ду, адамийн бакъонаш ларъеш йолу центр боху ду. ТӀаккха Ичкери дош а, и чӀогӀа новкъа ду. ЧӀогӀа новкъа ду, иза ша велча Джохарс, Дала декъал войла, Дала гӀазотехь войла, иза массо а вай дӀа мел хилнарг. Бала бина-кх цо царна. Иштта хилла иза кӀант. 20 шо даьлча а ша велча, 25 шо даьлча а велча, мостагӀа вуй, вочу дашца дага а вогӀуьйтуш, мостагӀчо. Иштта хилла иза кӀант мостагӀчуьнца. Делахь бу уьш боьха мостагӀий вай. Алла бу-кх. ТӀаккха иштта Ичкери аьлла дош дӀа тӀе а тоьхна, правозащитный центр, бакъонаш ларъеш йолу центр Ичкери. Аьлла, йолийна, тӀаккха хьагахь счёт хуьлу хьоьгахь, тӀаккха ахча дегӀа а йиш ю хьан, разные организацияш, разные фондаш а, тӀаккха массо а агӀо аьтту хуьлу хьан леладан, шадерг дан, тӀаккха хьайца болу нах а алсам болх болу хьоьга, алапаш дало хьоьга нахана, хьуна тӀе ахча догӀуш хилча. ХӀинца цхьаннена ахча луш иштта дац тхо. Вай болх хӀинца ас беш болу болх бу, тӀаккха кхин а вай накъостий а бу, цхьацца мониторинг йо, цхьацца дан дезарг, шайга далуш дерг, де аьлларг дан а деш, хьадогӀуш ду-кх. Кхин хӀара ду аьлла, бергал хӀума дац. Шуна гуш ду ас мел лелош дерг. Цундела шуна сан дийца кхин керла хӀума дац. Кехат а яздо, ац. Кехат яздан ду-кх вай основной болх, видео йоккху вай, дӀа а кхайкхадо вай, тӀаккха хьан организаци хилча, хьан ферайн хилча, кхузара Ӏедал хьох теша, хӀунда аьлча хьо полностью проверить вича бен луш дац. И шадолу кехат дерг, кхидерг. Посмотрим. Инициатором преследования чеченцев в Украине является именно Бояров Виктор Иванович. Когда предлагает Кучме разобраться с Гонгадзе и списать на чеченцев. Шен да лаллаквойла-кх вайна тӀе списывать мел деш верг. Ма чӀогӀа бале бойла-кх вайна уьш, вайх паспорт дина. Хьалха хӀинца жуьгташех динийра и паспорт, Дудаевс дийцина, иза бакъалла иштта хилла ма дуй. И жуьгтий мел чӀогӀа хьийзина бу. ХӀинца вайна массарна а чӀогӀа гӀо бу, иза важа гӀо вай. ГӀо и дика дан а ма дац, къам дика гӀо хуьлуш ма дац и. Къоман юкъахь нах бу уьш. Цхьана заманахь иштта бу, шайн амалш ма ю хӀора къоман. ТӀаккха чӀогӀа хьийзина бу уьш. Хьийзеш волу саг хӀинца вай а, массо а агӀо выжить дан гӀерташ ду, тӀаккха вай выжить дан дуьллелча, хӀинца цхьаццаволчун ца та я раз даккха а мега ас аьлларг, хӀинца цхьацца вайга Ӏедал юкъе вуьйда цӀахь. Цхьа нах байъани ваца, гӀаьскхи Ӏедал тӀе ван коллаборант ма ву иза. ТӀаккха гӀаьскхаш олу: «Э, дӀавала Хьомкара, тхуна тӀе болх беш вара». Я цуьнга шега ца ала, вайга хьан олу: «Шу дохка а де, Ӏаш ма ду тхуна». Иза важа олу. Юха. И жуьгти иштта шайн дийна биса гӀерташ, кӀелхьарбовла гӀерташ. Церан дукха хӀумаш ду, вай ден доцуш долу хӀумаш ду церан. Цара лелош дерг. Вай а лелам до, амма иштта цхьа къомо мага а деш, цхьа иштта цхьа, муха эр, магам дукха хӀумаш, магадеш ма дара дийцча хӀумаш, мага ма дой, хӀора къомо магадо, хӀора семьяно шайн аьтту берг, гӀоли дерг, тӀехь даьккхина хӀумаш ца магадахь, дукха хӀумаш магадо. ТӀаккха жуьгташ хӀун до? Шаьш дӀакхаьчна долу къам дуй, шаьш Ӏаш долу къома, церан юристаш хуьлу уьш, и бакъонаш тӀехь. Шен бакъо ларъян ма хаьа цунна, ненаш ларъеш хилча. Экономисташ хуьлу ахча, массарна вайн нохчашна санна чӀогӀа ахча дезаш бу уьш. Юха церан культура Ӏамайо цара. Муьлхха а хьо къоман хьан дӀахьаьжча хенахь цхьа къорге церан культура Ӏамийнарг шайнаш а хуьлу, жуьгти а хуьлу. Литература, музыка, дукха хӀумаш ду-кх цигахь, культура юкъе мел догӀург. И Ӏамадо цара. Цхьана сага Ӏамош ма дац иза. Дуккха а жуьгти цу тӀе а боьрзий, тӀаккха цхьаъ чӀогӀа хӀара волу. ТӀаккха шен къоман а воцуш, саго шен культура Ӏамийча вайна чӀогӀа дозалла хета адамна. Муьлххачунна а хета, немцашна а хета, гӀаьскхашна а хета, кхечарна а хета. И саг айво, оцу саган цхьа аьтту а бо, вовза а вовза, иштта цхьа шайн хӀумаш ду церан а. Иза ма дика хӀума ду иза. Кхин а цхьацца хӀумаш а ду церан, ца дуьйцу вай уьш. Вайна ца товш дерш а вай лелам до, но цхьа нежелательный олу цунах, хӀумаш а ду. Иштта хьийзина бу и жуьгти. И жуьгти хӀинца и тӀаьххьара немцаша уьш бойуш хенахь, немцаша царна ницкъ беш хенахь. Цул тӀаьхьа, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, жуьгташ хаза чӀогӀа шайн пачхьалкх езаш нах бу, сионисташ олуш цхьа хӀума ду-кх. Сионизм олу, туда-сюда олу. И сионизм бохург хӀун ду? Шайн Израиль дӀагулло боху цара. Кхин цхьа хӀума дац иза. Шайн Сионе хьа а дуьйли, цига охьа ховшийта вай. Алссам хилийта. ТӀаккха маре вахийтари, ялари иза лардо цара. Маре йогӀийта цара, дин ца хуьйцуш, иштта долуш, ну, иштта хӀума шайн лардо-кх цара, вай нохчаш санна. Юха и сионизм чӀогӀа вон ду бохуш дуьйцура Советский Союзехь. Суна и хӀун ду ца хаьара, сионизм олура, сионисташ бу уьш, сионисташ бу уьш. Националист бохург дуй, патриот бохург дуй. Шайн махка хьадуьйла боху цара, шайн пачхьалкх кхоьллина вайн нах беза боху цара. Цара-м хьал Африкера, муьлш бара уьш, цхьа къам ду-кх цигахь, Ӏаьржа а болуш, чкъуран. Уьш а бу цара, шайн бу аьлла, тӀелаьцна. Уьш а хьа а балабеш, адам деза царна. Алссам адам, арми, промышленность, заводаш, фабрикаш болх бан. ТӀаккха уьш а баккхий патриоташ бу уьш. Шайн къам деза царна, ца дуьйцу. Вай нохчий ас тидам бинийра. Вай нохчий ши нохчи вовшах кхетча, шаьш нохчи вуй хаийта гӀерташ, генара вовшех салам луш, юха а бегашина иштта тӀертуа, халавала стойки дӀавуьстуш, иштта цхьа гӀарчӀ аьлла вай дуй дӀахаийта гӀерташ. Но иза вай тӀамца долу сайна гина хан юьйцу ас, тӀом болу ханна а вайн кхара гӀело еш вай, цхьа вон ду бохуш хенахь. А жуьгташна и дац. Ши жуьгти вовшах кхетча, цу шиммо жуьгти мотт буьйцур бу, но церан мотт хила а ца хила, цара буьйцуш ца, Советский Союзехь. Советский Союзехь. Жуьгти преподаватель вуй, учитель, нохчийн мотт Ӏамош болу, иврит Ӏамош болу. Мотта, иза чу преследовать веш вара, уголовно преследовать веш вара. ТӀаккха цундела маттаца а мел проблема яра церан. ТӀаккха динна а хуьйцу цара иза вай. Хуьйцу аьлча ду, хийцам ца хуьйцу цара иза. Леладо шаьш бохуш, хӀума леладо цара. Къаста ца къастийна. Фамилеш хуьйцу цара, гӀаьскхи тайпана дуй. Цунах биса а буьсу шуна жуьгти. Мел чӀогӀа иштта далахь а, и ши жуьгти хӀума дӀа ца долу церан. Иза чӀогӀа дика ду. Иза вайца а хила деза. Муха а миччахь валахь а, вай хӀума дуй, и дисар, иза необходимо, дийна жима къоман хӀума дуй. Доккха къоман хӀума. Китайн 2 миллион, 3 миллион кхечанхьа дӀа а ван, цунна проблема ма яц. Нохчашна, жима къомана и эзар дӀавахча йоккха потеря ма юй вайн. Цундела иштта цхьа, ма хилла шайн дийна бисса гӀерташ, шайн пачхьалкх раз а дӀахӀоттира цара. Цара иза муха хӀоттира? Цара Американига кхайкхам бира. Кху Ближний Востокехь шу тхох теша а тешна, Англиний, Америкиги. Америкера цара юьхьарлаьцнарг. Шу тхох теша а тешна, аша тешам тхуна лахь. Оха Ближний Востокехь шу любой интерес оха чекхйоккхур ю шуна. Аца Ближний Востокехь, аца Ӏарбо пачхьалкхашкахь, дукха хенахь дуьйна дӀа питанаш деш, цаьрга ерш духкуш хьал ма-дарра аьлча чӀогӀа къе пачхьалкхаш ма яра и Ӏарбо пачхьалкхаш. ЧӀогӀа къе яра, образование яа яцара, Советский Союзо и шен цхьа масийтта миллион саг вийна, мелла образование хӀума иштта подтянуть деш, цхьа иштта хӀума лелира. Ӏарбой дукха хенахь и нефть гучудаьлча, шайн карадича, и нефть даккха доладича, образованица чӀогӀа ледара дара-кх церан гӀуллакх. Деша хууш, яздан хууш, шен фамилия язъян хууш бацара. ТӀаккха Россия чӀогӀа чу йижина яра-кх цигахь. Россия муха йижина? Сунниташна дуьхьал хуьлура Россия. Шииташий, кхиберший, алавиташий, дуккха а ма дуй иза течениеш. Цу юкъехь чӀогӀа дика яра. Ну, сунниташна юкъе чӀогӀа чу яьллера тӀаьхьарчу хенахь советский. Уже чӀагӀ елла, вуьш шаьш под контролем и Сири. И Асадаш бац, уьш дукха хенахь дуьйна дӀа шайн герз духкуш, царна гӀо а деш, шен цхьа саг вара, цунна ставка а еш, цунна на него ставка а еш, цуьнга волани шайн интерес еш, хӀинца герз дохка им самадукъ дури Россияни массо а агӀо, санкцеш еш, кхидеш, Советский Союзе. И еш цара цу арабский мире кхечанхьа Сири гӀо духку хӀара герз. Иштта шайн болуша тӀаккха американцаша ойла йина-кх шайн, жуьгтийн дуьхьа деш ма дац и американцаша. Шайн дуьхьа де. ХӀора мо ша верг шен дуьхьа лелаш ву. И жуьгти вац американцийн дуьхьа лелаш, американец вац жуьгтийн дуьхьа лелаш. ТӀаккха вай а дац цхьанний дуьхьа лелаш, вай вай дуьхьа лелаш, вай дуьхьа лелаш саг а вац. Юха цара кхайкхам бира Америкига. Оха шун интерес кхузахь гарантировать йо шуна, аша тхуна пачхьалкх дӀахӀоттийта гӀо дала. Ша дерг шайн кечдина, хӀинца вай 91 год, 1991-чу шарахь вай дина йолу и момент цара еш. Американцаша ма хӀоттий элира цаьрга. Ма хӀоттий, ца оьшу. Ӏарбо пачхьалкхаша, Египето, Иорданино, Сирино, цара массара, аша и дӀакхайкхайо, независимость объявить йо Израиля, тхо шуна тӀелетар ду элира. Юха кхайкхира цара. ДӀа а кхайкхира, шолгӀачу ден вуьшта а летара, тӀом бира, американцаша шаьш гӀо а дийр дац, ма дийлаш бохуш а дира, тӀаккха американцаша, хӀорш тола ма тоьллинехь, Юкъа а бевлла, кхарна дика гӀо а дина, в общем, нормальный кӀентий ма бу, лата беза лата, Ӏарбошка бегаш а ца бойтуш, мел дукха уьш хиларх кхера а ца луш, хьадийр долуш бу, в общем. Американчу ахча чу туьйра тӀаккха Израиль, Америка дуккха жуьгтий бара. Цаьрга хьага гулделла, ахчанаш а дий, гӀо а дий, давай шайн жуьгташна гӀо де аьлла, Америко программа йолийра-кх. Иштта дӀахӀоьттира аьлла гӀерта цо и паччахь. И дӀахӀоьттина вай хӀинца хӀиттаза ду. Иза иштта цу хӀуманца догӀуш, жагӀарца деш дара аьлла а хета суна деш дерг. Советский генерал вара иза, советский генерал иштта американчу врагиш бу бохуш, ша долу хӀума хӀинца а ду церан, цу хенахь Советский Союз йолуш, ну, хӀинца йолу книжкаш а цу хенахь хиллаш ю. Цара, хьо дукха студент, дукха жима волуш дуьйна дан Ӏамош вара Америка, ядерный удар, бомба, враги, капиталисты, хӀун дина, дядя Сэм убьёт, похитит, взорвёт бохуш. Ну, шуьнца гуш дерг шуна, нохчашна. Я лелош дерг. Лелош дара цара. Вайн гуш ду-кх, хӀора шу къа, хӀора ву нах бу, гӀаскхи. Йо, цара Дудаевна иштта цхьа явна байракх эцна гина-кх шуна, Джохар байракх эцна лаьтташ ву. Цу агӀор направление, и бекхи яа яц направление. Иза вай гӀарчӀара багуьззан дӀаала дезаш хилла, Джохаре президент волуш ала йиш яцара, тӀаккха Джохар вийра цара гӀаскхаша. Йо, вай Джохаринал дика хаьа вайна аьлла, вайн и дин юкъадалира, дин юкъе долуш дара, дин юкъе питанаш дира-кх. Питанаш дира, нах ийцар. Эцар а ду йоккха проблема. И вай цхьа вай олу нохчий кхералуш вац, эшалуш вац, эцалуш ву. Массеран а ду шуна иза. Массеран а лечаш берш лечаш бу шуна, эца а ца луш, къар а ца луш, хӀора къоман а. А эцалуш верг, эцалуш волу тӀаккха кхин а, и эцавалар кхин а хӀун причина ю, цхьа дуьххьара причина суна хетарехь. Иза образование, дешар, цхьа жиммал знанеш ца хилар хӀума ду и. ХӀунда аьлча и знани ца хилча, цуьнга шайкай ца яккху, а дог ду, яхь ю, я хьахьа ю и ца хаьа суна, тӀаккха деза-кх цунна иза. Шен фамилия дӀаязъян хууш вац иза, амма и чӀогӀа ахча дезаш ву, тӀаккха цо кхин хӀун дан деза? Юххе генарниг цуьнга воккхалур вац, шенаг ца воьхча, нах бохк ма ца лой, а шенаг хӀара шен ву бохуш дийлашехь, вуххе, иштта хӀума до. ТӀаккха алчность ю, массеран а ю, жуьгтийн ю, массо а къоман ю, нохчийн йолуш ю. Вай майра хилар иза къаьстина ду, тӀаккха и майранаш а бохк ца луш берш бу, уьш в основном бой и дӀабоху. Уьш ле. Уьш бу соль нации дуй, вай элита. И нах бу. Кхера а ца луш верг, воккха а ца луш верг, я марта ца луш верг. Иштта цхьа муха хилла, цхьа кхетам боцуш, цхьа Ӏилма доцуш волу сагана, шегахь шортта рицкъ кара а деана ша охьахиъча, ас динарг хьарал, хӀумма а дац, дешна вац, ас гой шуна, со, цхьа статус ю кхин. А иза иштта дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа ду-кх, хьоьгахь таро хилча, хьоьгахь ахча хилча. Хьуна хьеста а ло, хьуна хаза хабар дуьйцу, вайн массарна а хууш ду. Хьо, ахь бина болу бегаш чӀогӀа самукъане а хуьлу. Ахь аьлла долу дош чӀогӀа хьекъале а хуьлу. Мел чӀогӀа гӀурт бийца. Иштта цхьа. Вайна кхин а дуккха хӀумаш ду дан дезаш. Вай дийр а ду и Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц, нохчийн къомах со чӀогӀа теша, нохчийн къоме далур дуй, дан делла хьадаьхкина ма дуй вай. Тахана вайна тӀе хӀоьттина болу ницкъ, и ша волу Ӏарбой Израилан тӀе гӀоьртича оццул боккха ницкъ бац. Царна тӀе хӀоьттина, вайна тӀе хӀоьттинарг. Вайна уггар боьха, уггар и Ӏарбой иштта боьха бац, гӀаскхашна итталгӀа дакъа бац. Цхьа а саг вац кху дуьнен чу иштта боьха. Ну, иштта цхьана агӀо дӀахӀуттур ду вай гӀуллакх. Тахана цхьа сурт ги суна, деха дуьйцу ас хӀинца шу комментареш вуьшур ю шуна. Спутник ю американский. Кавказан сурт даьккхина цо. Иза мел чӀогӀа хӀинца хьацарш детташ Ӏаш хир бу гӀаьскхи, и мел чӀогӀа царна новкъа деана хир ду. Это соединение Азии, КОВМа дуй, ворота Азии и Европы оцунах. Северный Кавказ, дин Кавказ. Ков юххот, и лаьмнаш ду, цу тӀера дӀайолуш ю Европа. Азия, Европа юьйхуш Уральский лаьмнаш ду, но окху с юга хьавеача вай Кавказ лалуш ю-кх. Цхьацца болчара иштта лору кхин. Сурт ду, американский спутник ю, Кавказ тӀехула буьйсанна, подсветка иза йолуш. Кхарам шайн го боху иза. Тхуна шадерг гуш ду шуна цигахь, ва гам-гама гой. ХӀинца йолу технологияшца хьалха цхьана дийнахь, цхьана хенахь, цхьа 20 шо хьалха машен номер го бара спутники. ХӀинца шадерг хьаго. Ша долу хӀума лаьттахь уьш долу, сирамки ботт хьаго. Цу тӀехь яздина долу йоза а дешало. И специально супер мощный камераш ма ю хӀинца, телескопаш, цу тӀехь йоккхуш ю. Цундела контроль еш бу. Грузияхь хӀинца американский войскаш долуш хенахь, вай территори чу а богӀий, нохчийн территори чу а богӀий, цигахь патруль еш. А церан муха ду, шайн церан военный доктрина ю американчийн. Церан эскар лаьттачохь 50 километр шайна тӀекхача граница йисте разведка еш бу уьш. Церан закон ду и. Хьанна хӀуъа мотт а царна тӀелетташ бац уьш, просто шайна тӀе ца латийта, милла вала. ТӀаккха иза чӀогӀа новкъа деана гӀаскхашна. Цхьа шо хьалха ду иза, ткъа ши шо къилла мега. Чубаьхкиний лелаш буй иза важа. Гуш дац аьлла царна аш. Сигал хьадо шадерг ши хьажа хьожий, дӀабоьлху. Иза чӀогӀа новкъа деана. Иза дика сигнал ю аьлла хета суна. Иза дика хӀума ду и. Вайна, хӀинца, вайна цара гӀо дийр ду бохург дац ас. Я цара хьал Запад нам поможет бохуш, пайда боцуш доккхуш хӀума дуьйцу, я Запад идеальный ю, я ас дуьйцург шуна хеш ду, сайн хетарг ас дӀаолуш ду. Идеальный бац уьш. Новый, хӀинца, например, Америка йоцург пачхьалкх, вайна гӀо дан пачхьалкх яц, цаьрца цу Америкаца вай маза бу, чӀогӀа дика маза бу вай. Джохарца тесна, цул хьалха тесна кхин хир бу, суна ца хаьа бакъдерг. Соьгахь цхьа а инсайдерская информация яц, я со хьажа ца хьаьжжа. Суна эшарг Дала ша хьагойтур ду, хьалур ду. Амма со хьагу-кх иштта анализ а йича, хьагучу картина, вайна гӀо дина сенаторш американский. Цхьацберш белла уьш, цхьацберш дӀа пенси бахана, къанбелла. 30 шо хан ма яьллий, цул тӀаьхьа Джохар хилла. 50 шо кхаьчча, хӀинца 80 кхаьчча. Цундела дуккха хӀумаш дара вай дича. Дан ца до вай. ХӀинца ма и дича, иштта доккха а дацара иза. Вай цӀа долу къам, вайна уьйш йолу, ша долу, хӀинца цӀа долу хьал, вай нах хьийзабар, вай нахана тӀехь латта деш дерг. Тахана тӀе гӀаж ца етта, гӀажмаш етта ма етти вайн, полиэтиленовый турбанаш етташий, индуш санна, пакистанцаш санна. Пакистанцаш леладора кхин хӀумаш, индуш ца етта иза. Пакистанцаш чӀогӀа леладо кхин хӀумаш, адамийн царна тӀе гӀаж етташ. Вай цхьана агӀо, муха арадовла дезаш ду оцу хьолера. И маза использовать бан безаш бу-кх вай. И использовать вай бийр а бу. Тахана и цхьа а къайле яц, хӀинца ас цхьа къайле юй, хӀинца хӀара американчун вохвали. Я соьга цхьаммо аьлла хӀума а дац, хьан вола оха. Аша гӀуллакх дийр ду хьуна, я хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна аьлла. Амма хьагучу суртехь Суна ма хетта дӀадогӀуш ду-кх хӀара хӀинца. 3 шо, 5 шо, 6 шо хьалха айса йина ойла. Меллаша догӀу хӀара, соьга хаьттича аса хӀара, цхьа 2 шо хьалха уже чекхдаьлла. Вай цӀахь хуьлуьйтур дара аса. Амма дукха хан ца йисний хаьа суна, тӀаккха. ХӀинца и дича а, мел чӀогӀа хала далахь а вай къоман. Иштта беза а ца хета суна цу хӀуманна ма. ХӀинца 10 шарахь хӀара лаьттача а, тахана 20 шарахь хӀара лаьттача а, Джохарс ма ваьлла, 50 шаренга хӀара даьлча а, цхьа башло яц, цо цу хене ца валахь а, лаам лаьара, вала вайн массарна а луъург дуй. Ца валахь а, 20 шо, 30 шо, 40 шо даьлча а, вай, цхьа хӀума дац, хир дуй ма хаьа суна. Цунах со цхьа а шек вац. Просто и хьал вай оцу хьуьнхахь болу вай нах, вай тӀемалой, уьш болуш хенахь, кху арахь болу наха алссам, алссам, алссам цхьа хӀумаш лелийнехьара, вовшенца эгӀа а ца эгӀаш, дойнаш а ца дохуш. Именно концепция обусловленной независимости, кхидолу оцу американчех гӀо а дан, уьш бен кхин гӀо дан, цу гӀаскхашна дуьхьал вала, цу гӀаскхашах оза ца луш а, кхин кхузахь къам дац, цундела уьш чӀогӀа боьха хӀумаш ю, вайна ма хаьара. Вай доцурш царех ша вега кхоьруш ву. Вай кхера ца кхоьруш, ма дери вайна тӀехь еш йолу къизалла. Вай къарбан безош. И ма дуй, вай къардина, вай эшана бохуш. Милашина дуьйцург и ма дуй. Бехк ма била. Те, дӀалуьсту шу комментареш, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум, массаьрга, Д Е Реалити. Вежарий, хӀинца 110 саг ву-кх вай, хӀинца хьош. Д Е Реалити вай канал ду шуна. Оцу канал тӀе а довлий, подписаться дайша, жимал и канал айдийр дара вай, немцу маттахь хир ю сан цу тӀехь ша йолу информаци. Цу тӀехь вай кегийрхой гулла беш, но немцу мотт хууш болу вай кегийрхой, йоӀарий, кӀентий гулла беш, цаьрга вай долу хьал дуьйцича, вай проблемаш юьйцича, хӀумаш лелийр долуш, иштта цхьа развивать йийр йолуш ю шуна вай и канал. Шайн хьажим алсам цу тӀехь нах гулбелча, алсам делча, дика хир дара аьлла, боху ас. Цундела шайн аьтту балахь подписаться дайша. Со вара американча вохлур волуш, и вай нохчийн къоман пайда хир буй хиъча. Дела, вай юха иза ду кхузахь хӀинца вай. Вай американчу дуьхьал лелаш дац хӀинца. Вай цхьанне хӀума лечкъош дац. Вай друзьяш бу, вай дош лой цхьана хӀуманна тӀехь. Вай цу дешна тӀехь чекхдевр ду. Вайн тӀелаьцнарг. ТӀелаьцна вайн тӀехь пайденна хир доцург, цунна тӀехь зийне хир дерг а тӀе а ца лоцуш. Адамийн мотт хууш нах бу уьш. Уьш бу хӀара немцой бу. Ша берш-м бу кху дуьнен чу адамийн мотт хууш. ТӀаккха вообще хьо воцчу ца воккхуш, хьо вообще сий а ца деш, хьо вообще цхьа а хӀума мага а ца магийча долу хӀума дуй, мотт, гӀиллакх, ша долу хӀума хьоьга дӀадаккха а ца гӀерта, дин, шайн дин чу дилла гӀерташ бу гӀаскхи вайн. Чу дуьллуш бу-кх уьш. Вай вайна ойла ян еза. Цхьаннена вай дохадала ца деза. Да, шуна иштта лаьий, да, ваъ, тхуна дӀа а схьа а хила ма везий, хӀун дара иза? Гам санна, цхьана а гӀу ца гӀуьлуш, херах бу, мила бу, шин куьйга йоккхуш болу херах санна, дӀа а схьа а хила веза олуш цхьа хӀума дара-кх вай нохчийн. Цундела иштта хила деза вай. Путиным лаг лоцуш ду шуна Чечня, не Россия. Ду дера. Чечня не Россия, марш вогӀий. Ас Путине лоцуш долу лаг-м уже лаьцна ду шуна. Советский Союз юхуш хенахь, Советский Союз юхуш хенахь, юьхьан 91-й хьал, вай, 90-й годехь, 1990-чу шарахь, юкъ и Верховный Советто признать дина республикаш, дӀайовла йиш ю автономный союзный республикаш, цхьатерра уровня ю, шена луъург аравала йиш ю аьлла. И дира-кх цара. 1990-чу шарахь, 90-чу шарахь. Ши-кхо шо цул хьалха дӀаяьллера-кх уже Советский Союз. Просто адамна ца хаьара иза. Цхьа а юридически бина бух а бацара, цу бухано дӀа а яьккхина, юха керла пачхьалкхаш а йина, шайн и рыночная экономика цу тӀе бовла гӀерташ, капиталистический. Частная собственность йолуш, хьайн собственный дӀаний долуш. Ленино веача, 20-й годашкахь массаьрга шайга хьа ма етта, ерг говр, ерг колхозин, общий, цхьана сега цхьа хӀума доцуш, охьа ма ховшира, ша долу адам. И 70 шарахь адамо колхозаш тӀе болх бира. Хьайн цхьа хӀума доцуш ду, квартира, цӀено хьайн собственный хила йиш йоцуш даже. Цундела уьш нежизнеспособный, кхо чкъор дӀаделира, оццул адам хӀаллакдира цара. ТӀаккха кхин хӀума цара динарг дийца а ца уьш цара, просто шайн къоман тӀехь, шайх хьакхабелла болу къомаш а вай церан да ца, цаьрца хьакхаделла, цаьрца цхьаьна нисделла дара-кх вай. И хӀума дина юьйгӀар иштта тахана Россия хӀинца уже йоьгӀна хила мегаш ю. Путине дерг хӀинца уже дӀадаьлла хила мегаш ду. Ши-кхо шо даьлча, Дала мегаза, Дала, а юха цхьа юридически цхьа бух кечбина, хууш болу наха дийца ма ца дуьйций, цу юкъахь бохуш берш. Шайн ма хуьллу, шайн рицкъ хӀума кӀелхьардоккхуш, хьал Советский Союз хӀинца. Фёдоров бохуш цхьа буьйху хӀума ю-кх церан ваш, цо советский границашкахь 45-го года, 95-чу шарахь, 45-чу шарахь хилла йолу дозанашца дӀанисдан деза. 45-чу шарахь хилла долу дозанаш, Германия, ГДР, гӀаьскхаш ма ярий, цу тӀе хьабаккха беза боху кхара. Иштта цундела хӀара йоьгӀа уже хила мегаш ю хӀара, суна ца хаьа, йоьгӀа ю хӀара яц. Ну, и йоьгӀча вайн шина-кхаа шарахь ца хаа мега и йоьгӀий, дӀадаьллий, уже решённый ду и вопрос. И уже вайна ца хаийта мега иза. По инерции дӀагӀур ду, цул тӀаьхьа юридически бух кечйина, раз, раз, вовшах кхетта. За столом, раз, тӀе мухӀар тоьхна, тӀе печать хӀоттина, тӀе подпись хӀоттина, тӀе куьг таӀийна. Всё, и дӀадер ду. ТӀаккха вай цӀа а гӀур ду, вай маьрша хаза Ӏийр а ду. ТӀаккха бен дуьйлуш а дац шуна и шадерг а. ХӀинца ма вай критикаш ду. Кадыровс иштта ца дира, хӀунда аьлла динарг Демилхановс хӀара дира, мила вара, Бутылкиновс хӀара дина, боху. ХӀумаш дийца атта ду. А и шадерг а хьайна дича, хьуна луьйш нах хир ма буй. Вот цу хенахь вай уггар халхана хир ю. ДӀахӀоттае еза, тешаме нах беза, спецслужбаш еза, полици еза, учёнаш беза, лоьраш беза. Ну, уьш хир бу вай, дуьнен чуьра вай хьакъ кхойкхур бу, вайна гӀо а дийр ду, валла дийр ду, вайна хаьа, вайна и гӀо дайта хаьа вай, кхаьрца юкъаметтиг вай дуьненца нисйой вай. Вайна ахча царна шайна интересно ма ду, хӀунда аьлча пачхьалкхашна инзаре дукха ахчанаш ду, важа юьзна ю. ХӀинца корона йолаелли, мел дара история Германии оццул профицит бюджет хилла яц баьрга. ХӀинца гулъеш йолу бюджет, нахана йоькъуш социал пособиеш, тӀевеана миллион Ӏарбо, 800 тысяч. Бара миллион, 1 миллион Ӏарбо герга саг веча. И царна дӀалуш пособиеш, царна кхобуш, шадерг деш. Волуш а, даг ца догӀу мел дара, инзаре дукха ахча дара, история Германия оццул профицит бюджет тила сов яьлла. Хуьлура сов йолуш, сов йолуш, гулъеш налогаш, юзар, пачхьалкх ехаш хилар ма дуй. ХӀинца оцу корони царна мелла ницкъ хилар, дуккха ницкъ хилла экономикана. Ну, уже запас яра Германия. Кхаьрга чӀогӀа шайн хӀума лар ма дой, нис лардо, вай а лардан а дезар ду. ТӀаккха массо а агӀо вай цхьа хӀума долийча, хӀинца олар-кх вай, цхьа туристический бизнес хуьлура иза. ХӀинца Кадыров ву-кх инвестор ца каравеш. Карийр вац дера инвестор, ФСБ-но байа а бохуш, дӀа а боьлхуш, нах бойуш, короче, и шадерг адам дуьне гуш ма дуй, нах хьийзабеш, нах бойуш, я Америку раком поставлю, я это сделаю, бохуш, цхьанна леллора ма дац цхьа инвестици. Цхьа завод ца хилча, цхьа фабрика ца хилча, маьждиги, спортзалли. Маьждиг хьан хье хьаэцна, шаьш бохучунна тӀе верзо, а мышца шайна юха хьан хье царна использовать яр, хьан мышца хьо цхьанна чукхосса. Доьналла дуй хаьа, нохчийн кӀентий майра бу я, гӀарчӀаьлла бу я, шадерг хаьа хууш, вай кегий нах вай использовать деш ду. Рабство санна хьалха зӀенаш ду вай, дӀа ца вуьгу иштта, дӀа вуьгу, хье хьаоьций хьан. Хьуна 2 копейка лой дуй, дӀавало олий. ТӀаккха ша цхьаъ леладо моьттуш важа дӀавуьйту. ТӀаккха вай иштта маьрша а долуш, кхетаме а долуш, предсказуемый олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча, надёжный, тешаме а долуш. Вай хилча, а вай иштта ду, вайна хаьа вай дуй. Иза нехан спецслужбаш дӀа а йойла юкъе, вай ваьш Ӏаддитчу хенахь, вайна юкъе барт а балабаш. Нормально кхетар дара аьлла хета суна. Кхета ца кхетарг бакъдерг дийцича, кхето везар ву. ТӀаккха и хӀума вай дича, цу американцаша, цу немцаша вай дуьхьа дийр дац, шайн дуьхьа. Цара цу чу ахча а тухур ду, цара заводаш йийр ю, вайна рабочий меттигаш хир ю, нахана болх бан меттиг хир бу. Цхьа супер завод, Тесла завод е вай цӀахь, например, батарейкаш собирать деш, я машинаш гулъеш, Тесла машинаш. Я масана хир ду и, тӀаьхьаваьлча леладолича, леладан долича. Нефть доккхуш, я кхидеш, хьадоккхуш долу вай нефтах, вайна цхьа технологи йоцуш, старый оборудованеш тӀехь, кхегара ийна оборудованеш тӀехь болх беш ма буй, вай цӀера нефть дӀакхоьхьуш бу. Я хьалкхи, цаьрва волу заманахь гӀазкхи цаьрва, оха заманахь Тапа Чермоев хилла хенахь дуьйна да. Цара дӀаузар ду-кх, дӀауза, но дӀахӀуттуш долу хӀинца, цара доккхуш долу мехь дац, приблизительно, условно аьлча, к примеру, масалан аьлча, хӀинца миллионна хьаоьцу цара, кхеран технологешца хьаэцча, кхеран говзалца хьаэцча, 2 миллион даккхалур дара иза. ТӀаккха вайна мел пайда хуьлу цунах. ТӀаккха шадерг а Россия дӀа ма дуьйди, вайна хӀума кхочуш ма яц, вай хӀума дан а ма дац цу Нохчийчохь. Налог дӀаялар бен вай кхин деш хӀума дац, эцу балха доьлху вай, полици, милици, кхин болх битам бац, стройки, и стройкаш а яц, как таковой, маьждигаш деш бу уьш, 1200 дина, 1200 дина, 1300 маьждиг дина, бохуш къамелаш деш Ӏаш бу уьш. Оццул-м дина хир дац цара. Лечкъа ма дой цара ахчанаш, строго лачкъош ма дуй. ХӀунда аьлча Кадыров Ахьмади и вай центрехь долу маьждиг, Кавказ гостиница хилла метте, цу метте долу маьждиг. Кадыров Ахьмада цхьанна туркхаша гулдина вайн, гулдина я турк пачхьалкхо делла, я адамо гулдина делла, ахча делла хилла, иза шен избирательный хьал ша президент вуьйчу хьала а тесна, гӀаьскхи чу а баьккхина ша вахуш. И хьала а кхоьссина, юха вукхара аьлла, хӀун леладо, короче, хьо муфти ву бохуш а лела оха, цхьа хӀума де ахча дӀатесна хьо, иза дац. Шена предвыборный дахийтан бохуш, хезна-кх суна, билггал далахь дац а. ТӀаьхьа йогӀу бизнесменаш нохча хьала гулбина, юха ахча гулде аьлла, юха хьаладина бохуш дуьйцура. ТӀаккха шен дас лелийнарг бен лелийр ма дац, и кӀанто ахча маьждиг тӀера, массо тӀера даа, чӀогӀа маьждигаш деш ву ша, хӀара ду, важа ду бохуш. ХӀумаш дуьйцу. Америка ю, Россина оьшу вайгахь маьждигаш хилийта. Цу маьждигаш чу молланаш ховш бу, цу молланаш кхеран программа дӀагӀо вай динца юкъаметтиг юй хууш, вай дин леладой дезий вайна хуу дела. Ца хаьа леладан ма-дарра, ну, леладан гӀерта вай нохчийн. Иштта хӀума ду, Дала мукъалахь, вайн инвестицеш хир ю, вай шортта о дуьнен тӀехь мел волу турист хир ву-кх, хӀинца-м Дала гечдойла, Ризван Ибрагимов бохуш вай цхьа писатель вара, вийра-кх цара. Легаш Ӏойдан вийна бара-кх иза. ФСБ-но вийна, цхьаммо вийра-кх иза. Кадыровча вийра, ФСБ-но вий аьлла. Я цаьрца ца аьлча, ма бой вукхара-м нах. Дийди бу ма ца боху ас, цац аьлча, цац йолу. Шниреш, цац хӀумаш юьйцу-кх. Юха цо яздира-кх оцу Facebook чохь варе. Ша вайга нохча хьаваьлла бохуша, цо чӀогӀа и дуьйцуша, мелла а цунах иштта дистанци латтайора ас, дац. ЧӀогӀа хьекъале хӀума яздора цо. Бирггал чӀогӀа хьекъал долуш саг вара иза. Цхьа цумаш хетара-кх суна цо цхьа тӀаьхьа хьалха цхьа ковчег карийна санна верг, иштта цхьа хӀумаш дуьйцу. Хьийза а вира цаьрий, ток йиттар вийра-кх цаьрий тӀаьхьарий. И вийначул тӀаьхьа тӀаккха ойла йира-кх ас, ахӀа, кхо дуьйцург бирггал царна новкъа хӀума хилла. Значит, хьажим йийша еза ас аьлла. Цундела аса шуьга а боху шуна, Ризван Ибрагимов шуна, цуьнан ешалаш. ХӀу олу цунах, цу цхьацца яздина, дукха хӀумаш ду цуьнан, дукха яздина цо. Цо бара туристаш бохуш болу вай махка, ФСБ чуьра ара а буьйш, рюкзак йиъ, вай туристаш болуш санна, центре гӀо лелаш, ба ма буй ша, болх беш ма буй ша. ТӀаккха хьан бохуш болу туристаш муьлш хуьлу? Вай цӀа тӀом беш, я яйъан, я яйъаза йойта дӀаяхана кӀелхьарйойла йолу хӀумаш, зударий, я яйъан йисна, яйъаза йиснаш еш, юха по местам боевой славы олуш цхьа хӀума ду-кх церан. Иштта баккха а бу, и ю вай туристаш. ТӀаккха цара хӀун ахча да, гӀаьскхи военныйчуьнгахь хӀун ахча ду? Цуьнан шен къаркъа мала ма ца тоьу цунна. ТӀаккха иштта хӀума ду цигахь дерг. Цундела уьш а боцуш боккъал болу туристаш. Дуьнен тӀехь мел волу турист хир ву-кх шуна вай Дала мукъалахь Джохар-гӀалахь. Ӏаьржанаш, мокханаш, баьццарнаш, тайп-тайпана бес-бесар. Ша долу адам вай гӀале хьажа, садаӀа, вай лаьмнаш ду, Швейцарехь санна, Швейцарел чул хаза меттигаш ю. ЧӀогӀа дика хир ду аьлла хета суна. ЧӀогӀа дика хир ду аьлла хета, Дала мукъалахь. Так, сайн ойланаш ас йийца шуна. ХӀинца шайнаг, шунаг юьйцуш йуьйшур ю-кх ас. Игл Клау. Если такие, как Асан, будут много, то нохчи победят, безусловно и наверняка. Амзарга цӀена бакъду, так, ас дӀалуьйш шуна ас, вежарий. КъинтӀера, йижарий, къинтӀера довлаш. Так. Канал ДЕ. Ала ссылка яйтина шуна чӀинос. Шайн аьтту бала, цу канал тӀе подписаться де, жиммал яржо вай, немцу маттахь хир ю и, немцу мотт шайн ца хаа, пока йиташ. Так, Муслим Арцуев, хьавеана, марша войла, Аслан, никто не знает магнитные поля, как я, киборг-терминатор. Я зун ца дира, киборг-терминатор, хьо цхьа бизнес юьйцуш ма вара. Ну, суна интересно дац суна иза, просто цхьа интересно и долуш цхьа, бакъволу цхьа интересно хила, ас иштта цхьа хӀумаш дийца ца лаьа суна, амма цхьа супер хьан идея хуьлий, хала ма хеталахь торг сразу. Сайга далуш берг дийца вега, дукха хӀума ца дало. Ас яйтар ю, гойтар ю. Интересно хуьлий цхьа дийр ду ца. Я и там боху, чтоб день заработать, ты ещё не читал. Нет, ас ца ешан, хӀинца как раз бохуш ас, суна гина яц хьан комментарий. Так, Маждат хьаве, ассаламу алайкум, ва алайкум ассалам, Маждат. Вай никогда маршо йоккхур яц, пока вай ойла Нохчийчохь долу хьолан тӀе ца ерза. А так это киноэпопея с печальным концом для нас, как всегда, бадила, бадила. Ва алайкум ассалам. Хамзат Чимаев. Я за демократию, так как на Западе, но если я увижу, что у талибов будет хорошая экономика в течение 10 лет, и люди будут счастливы, я хочу применить это тоже. Шин агӀо вай применить далур дац, бакъдерг дийцича. Амма через 10 лет кхунах гӀо ца хаьа, вай конституци ма ю къомо хаьржина. И низам бохург хӀун ду? Къомо бина барт бу и. ХӀинца простой масал ду-кх, уггар атта масал ду-кх вай, ас хьалха даьлла дой. ХӀинца бусалба динехь гергара саг ву, шен саг вийча вита йиш ю. Шен саг вийча, къинтӀера ваьлла дела, шен дуьхьа вита йиш ю. ТӀаккха пачхьалкха юхаяла йиш ю. Цу метте юхаяьлла, и саг дӀавахийта везаш ву. Хаа хууш цо саг вийнехь, умышленное убийство цо йинехь. Кхера иштта яц. ХӀинца, например, хьан масала, Саудовский Аравия, Арабский Эмираташка вийра-кх и Мадаев, и дӀавахийтара. Ямадаев вийнарг. ХӀунда аьлча Ямадаев вара, цуьнан вашас витар. Кхетта я суд кхийли а вахана, цо ша хӀума ца боху, и саг дӀавахийта аьлла. ДӀавахийтина Ӏийса Ямадаевс, дира моьтту цунна. Кхуза Германия и чекхдер дац. И барт бу. Къомо беш барт бу и. Оцу хӀуманна тӀехь иштта магадой вай? Магадо. Иштта магадой? Магадо. ТӀаккха вай йина иштта конституци ю. Цу конституци вай къомо иштта хаьржина ю, иштта оцу хенахь иштта нисдан деза. А талибаш иштта дийр дуй, талибаш хӀун дира вайн гира? Дийр дац шуна цара. И демократи бохург, вай нохчий ду шуна демократаш, вай долу дукха хенахь дуьйна дан хьадохуш ду. И демократи бохург, хьал цхьа парадший, цхьа хӀумаш бохург ма дац и. Иза уже шайн къоман шай хӀумаш ду, иштта цу тӀе баьккхина уьш. Кхера а дацара и хӀумаш. Баьккхина цхьацца цу хӀуманна тӀе. Молуш хила бу аша даиманна, и малар цхьа а запретный ца хила, цхьа а хӀума ца. Иштта, ну, шай ду, хӀора къоман шен ду. Вай вай ду. О, шу иштта дуй, шу ледар ду, тха иштта ду, тхо чӀогӀа ду ца бохуш, вай вай гӀуллакх деш, вай низам долуш. Массаьрца юкъаметтиг а ларъеш вай Ӏийча долу. Цара 10 шо даьлча хӀума дийр дац шуна. Дийр дац. Уьш шайн культура ю церан иштта. Цу пуштунаш ма буй, цу талибаш юкъахь берш. Уьш цхьа мискалла, цхьа хало, гӀийлалла езаш. Цунах иштта цхьа, муха эр дара, и ю церан цхьа дозалла, дозалла. ХӀинца-м американ шорта чу ахча а до. Шаберш ма бац цу юкъахь, таджикаш, узбекаш, дукха къаьмнаш ду цигахь, цу Афганистане. А и пуштунаш шаьш по себе цхьа дервиши олу цара, цхьа мискалла, халоца, цхьа бехаш Ӏийна нах бу уьш. ХӀинца мел образование хилча, ахчанах чам кхетча, хийцабала мега уьш. ХӀинца хийцалуш бу аьлла, хӀинца баьккхина талибаш, хьалха хилла талибаш а ма бац. Амма дуьненна юкъарца цара хӀума ца леладо, иштта ду тахана дуьне. Иштта нисделла хӀара. Хьалха дара иза. Хьалха а дацара, иштта хӀинца санна дацара, но хьалха а хьо дӀакъовлар Ӏен йиш йолуш вацара. Ӏийна вара хьо, цхьаннахь шелк дура, хӀинца кӀади дура-кх, кӀай, муха дара иза, шелк цхьа олар-кх цунах. Китайхь дура-кх, например, хьан юьйцург вай Китай. Ткъа церан иштта цигахь ду, хьо цига а вахана эца а эцна, хьайн юхкуш нах ма буй лелаш, вира эмкалаш тӀе а ховший, баччашкахь дӀа а оьхуш, и схьа а дахьаш хьуна гойтуш, тӀаккха хьажа хӀара муха ду, хӀара кӀади иштта ма ду, хӀара иштта ма ю, хӀара шалта иштта ма ду, хӀара топ иштта ма ю, дуьрста говрий, эмкалий иштта ма ю. Керла-керла хӀумаш, хӀора къомо цхьацца хӀума юкъадоккхура, доккха къамо, алсам доккха дуккха нах бу церан, тӀаккха университеташ хуьлу церан, хьехархоша, и Ӏилма долуш нах хуьлу. А хӀинца и вообще дӀаделла. ХӀинца вообще и границаш оьшуш а яц хӀинца, кху Европехь иштта хууш ду-кх. Вообще оьшуш яц пограничникаш дӀа а хӀоттийна, латта бан безаш бац кхунна. Хьуна хьайн пачхьалкх, хьайн паспорт, хьайн аусвайс дӀа а делла, кху тӀехь чип хуьлийла шу, я кху хуьлийла. Всё, со гражданин Ичкерии ву. Сан кху тӀехь хьан ша йолу, хьан и хӀун олу цунах, банковский счёт ю хьан, хьан ша дерг а ду. Со нохчи ву, сан хӀара, короче, хӀара ду аьлчахьана, массо а пачхьалкхашца ахь юкъаметтиг нисйича хенахь, хьайн эцу гӀалара кеман тӀе а хиъна, хьайна луучунга хьо дӀавоьду, хьан вогӀу. Цундела талибаша дӀа а къовлабелла Ӏай, уьш чӀогӀа тӀаьхьабуьсур бу. ЧӀогӀа, чӀогӀа тӀаьхьабуьсур бу уьш. А тӀаьхьабисачу хенахь образование хир яц церан. Образование ца хилча, уьш пакистанский спецслужбаш ловзийр бу, иранский спецслужбаш ловзийр бу, хӀунда аьлча хьоьга хьайга дола далуш ца хилча, хьайн интеллектуальный элита ца хилча, кхечу элита хьо ловзаво, хьо Ӏехаво, оьцу таро йолчу кхечара. ТӀаккха цу юкъе питана до, шена цхьа пайда бан, царна хӀун ду дин Афганистан сийна цӀе яьлча, шайна гӀуллакх хилчарна, шайн национальный интерес. Ну, пакистаний ю, индуший ю, муьлш бош, иранчий ю, массеран а ю-кх таджикаш, узбекаш ю. Цундела и талибашна лаьий, международный институташкахь хила, массанхьа шайн технологеш хилийта, иштта дукхара дуьне иштта хийцаделла хӀара. Всё, дӀадаьлла боккъала а хийцаделла ду хӀара. Тахана иштта хийцалуш хьан догӀуш ду хӀара, цкъа цхьа чкъурах цхьаъ хуьлу, важа хуьлу, хьо цу ханна тӀехкхиа везаш ву. Хьалаваьлча-м хьо Ӏовдал хета, а тӀаьхьависча хьо лох хета. Цундела цхьа дӀаваха везаш ву-кх. Хенаца цхьаьна ког боккхуш ву, в ногу со временем нисдала дезаш. Иштта нисделла хӀара тахана. Вайн программисташ беза, компьютерш хууш. Вай электронный, хӀинца цхьа идея ю сан, аса идея Дала мукъалахь кхочуш а йийр ю, тоже вай дика чётко дийр ду вай Дала мукъалахь. Ца юьйцу ас пока. Иштта, нагахь санна вайн талибаш чӀогӀа дӀа а бахана, хӀинца чӀогӀа успешный пачхьалкх хилла, уьш дӀабаха гӀуьйш, иза хилла, уьш охьаховший. ТӀаккха ахьа хӀун дан дезий, Хьамзат Чимаев? Ахьа депутат вахана, я депутат вахана, общественник вахана, политик вахана. И шадерг ахьа ма дина, я ахьа, я хьо санна болу наха. Хьовсийша церан мел дика ду. Хьовсийша хӀара мел хаза ду. ХӀара вайна пайдехь ду хӀара. Вайна массо а агӀо дика ду хӀара аьлла. Керла хӀума дан деза. Амма керла демократия, керла и демократия вай хилла ю шуна. Хьал Грецера хьаеана ю, кхечара хьаеана ю бохуш ду иза демократия. Вай и Греция хилла, вай хилла ю и демократия. Цу хенахь шен цхьа первобытный демократия хилла, зародыши. Вай иштта Ӏийна ду вай. Вай демократия хилар хӀун билгало ю? Вай паччахьаш ца хилла. Вай цариш ца хилла. Вай свободный къам ду, местное самоуправление олу цунах. ХӀораммо на местах решать до, шен шериф санна, Ӏедал хоржуш, цу уггар гӀолехь верг, тоьлларг, гӀиллакх дерг, оьзда верг, майра верг, цӀена верг, и Ӏелуш, ахчанах Ӏелуш воцу верг, ахчанах Ӏелор лар ду, иза эхь дан дезаш ду нохчичунна. Просто суна ца хаьа, иза чӀогӀа хала ду дӀадаккха, паразиташ дина Советский Союзо адамах. Цу Ӏеле а вахана, и шен къам даа Ӏамийна. И ца дууш верг Ӏовдал хеташ. Иштта, а вай и хилча, вай иза, и ахча лачкъадар, и ахча, хьайн доцу ахча хьайна алапам хьаэца деза, кхин доцург, хьан доцург, хьайн доцург, Ӏедал ахча, къоман ахча ду-кх иза. И хьаэца, иза соглар валар санна хӀума хила дезаш ду. Ни дӀаяздина, вай нохчий коьртачу дуьллуш и, вала оьцур дац, нохчи вала велла охьавуьжур ву-кх и ахча хьан ца оьцуш, взятка ца оьцуш, аьлла гӀерта со. Хьан ца оьцуш. ХӀунда аьлча и нохчий вай чӀогӀа лардо, вай тешаш долу хӀума дуй вай лардо. А вай и оьцуш воцург, хьан гӀазкхи мостагӀа ву-кх тӀе, ахьа муха ца оьцу цуьнан? Цхьа собственность йоцуш, ахча лачкъадан дезаш ду-кх. Лачкъа ца деш верг саг ца хетар, Ӏовдал хетар, я хӀума ца хетар, лачкъадан вуй дара. Вай и дӀахӀоттайой, а и дӀахӀоттаеш долу Ӏедал хӀун ду? Вайна юкъера вай нах бу-кх хоржуш. Хьан диннан бохуш цхьа хӀума дац, хьайн шаркъ леладе, хьайн шадерг а леладе, хьуна лаьа и уголовный кодекс юкъе цхьа хӀума юкъадаккха. Вай даккха хьайн депутат вай. Система гуш ма йой хьуна, Ӏам ма йой и университете уьду. Хьажа уже хӀара, хӀара, хӀара хилча. ХӀара хилча, хӀара хуьлу. Депутат вуй де, хӀара закон принять дан, хӀара низам тӀелаца деза вай. ХӀара вайн чӀогӀа пайдехь хир ду, массаьрга кхайкха а дой, дийца а дуьйцина, кхета а кхийтина вай нах. ТӀаккха пхи шо дӀадолу, пхи шо ду-кх вай президент, парламент. Пхи шо дӀадолу, дӀаволла хьайн цӀа гӀо. Кхинаг хьан волу, шозза пхеа шарахь харжа йиш ю президент. Цул тӀаьхьа президент кхин харжа йиш яц шозза. Всё, дӀаволла, Дела реза хуьлда. Дика болх бини, дика бина ца бини, лечкъадина, нах байина, харцонаш йина нис тайп-тайпана ма хуьлу. ДӀаволла набахти гӀо. Всё. Цхьа а смертный казнь хила ца еза аьлла хета суна. Иза дара дӀадаккха дезаш. Вайна юкъе гуманизм йолла еза. Вай чӀогӀа адамалла йолуш, къахетам болуш къам ду вай. Вай оха тӀамо чӀогӀа цхьа ожесточить дина вай, оьгӀаздахийтина вай. Вайна юкъехь йолу аца мостагӀаша дуккха а шаьш боьха хиларе терра вай бегӀдан гӀерташ, вайца къизаллаш лелийна цара. ТӀаккха вай дош аьлча а лата гӀерташ, вен гӀерташ хуьлу-кх вай. И хӀума потихоньку дӀадаккха деза аьлла хета суна. Герз леладан деза аьлла а хета суна. ХӀораммо. Зудчо, саго шена луучо герз леладан йиш хила еза, но строго фиксированно. Разрешение, хӀунда аьлча цу герзан саг веха кӀелхьарвер воцуш дуй? Цунах 100% и тюрьма гӀур волуш, набахти гӀур волуш. ДӀатоьхий герз, дӀавуллу чу гӀо. И милла вала президент кӀант и вала, и милла вала президент ша вала, но президент волушам цуьнан импичмент яллалц цхьа иммунитет хила еза. ХӀунда аьлча ловза ца вайта президент. Пачхьалкх ма ю, главный наг президент ма. Президент менеджер. ТӀаккха цул дика хӀун ду аьлла, суна ца хаьа просто и хӀунда дуьйцу. О, шаркъий, шаркъий, шаркъан мила ву против? Цхьа а вац против. Шаркъехь дехаш ду-кх, и хӀума вай лелича, шаркъехь хуьлу-кх вай, низамца дехаш хуьлу-кх вай. Хьан дин абсолютно свободный ду-кх. Нехан чуьра арара спецслужбаш вайна чу а ца доуьйтуш и дин. Кху чуьрнага шайн лаам арадаккха цара, кху чохь шайн Ӏилма долу нах гулла а бина вай нохчий. Бен вац, нохчий ца хила йиш ю. Нохчий бохург ма ас. Вай махкахь ма шорта кхин къаьмнаш бу, шорта тӀемаш беш дӀакхелхина бу вай махкахь. ГӀумкий берш, суьйлий берш, кхин дуккха а бу, бусалба боцу нах бу вай махкахь Ӏаш. Церан бакъонаш вай цхьатерра хила йиш ю. Цхьатерра, вообще, цхьа а къаьстина, наоборот, Дудаевс дира-кх, вай гӀаьскхи хьийзабо, хӀарий, важий аьлча, гӀаьскхашна защита еш, уьш ларбеш, отдельно цхьа следственный группаш еш, цхьа хӀумаш леладира-кх. Следственный, туьлуш долу, и тобанаш еш, гӀуллакх туьлуш долу. Айбира-кх цо уьш вайла а. Вайн цхьа а новкъа хӀума ца деара, цхьанна а нохчичо, и хӀун ду аьлла лелош дерг, иза ца бехара вай. Иза иштта хила дезаш ду и. ХӀунда аьлча нохчичо гӀаьскхи вехьа вай махкахь волу. И нохчи вийначу санна чу волла везаш ву. ГӀаьскхичо веха, гӀаьскхи чу волла везаш ву. Башло яц. ХӀун ду цигахь ву, со кхеташ вац. ХӀуьттаренний хӀинца, ну, кхеташ ву со, ай хӀунда леладо? Цхьацца гама ца кхеташ леладо, ай цхьа, основное, ай Ӏад биччам и нах кхетар бара. ХӀинца ас дуьйцург дуккха са ойла йолуш нах ма буй вайн юкъахь. Шорта бу вайн юкъахь иштта нах. Ца кхеташ берш, цхьа цунна ца хууш берш хир бу, а кхеташ берш дукха дика кхеташ бу массо а хӀуманна. ТӀаккха, ну, вайгахь тахана аьтто бац, таро яц, ницкъ бац, рицкъ дац, дукха хӀумаш дац вайгахь, и дӀадийца, дӀакхайкхийта. А вайн дуьхьал беш болх бу, ва хьо шаркъ дӀа ца хӀотто, хьо Делах волуш, ва хӀун динарг деш, ва мин динарг деш. Бред ю-кх, бред. Бусалба динера аравала боху, бусалба дин ма леладе боху. Валлахь, ца боху, ловза ма дайта вай, гӀаьскхи хьожа йогӀуш йолу спецслужбаш ю, ФСБ. ХӀумма а йоцуш йолу хӀумашка вай ловза ма яйта, ловза ма дайта. И ду-кх бохуш дерг. Талибаш санна хилла а, церан дика экономика, церан шадерг дика хила. Хьовсий шен нах. Уьш чӀогӀа дика бу. Вай ерг чӀогӀа ледара ду гӀуллакх. Цернаг кхин а дика хир ду. Давай хӀинца вай хӀара иштта дан деза. Вай амир хила веза, президент дӀа а ваьккхина. Цкъа дӀа а ца волуш, валлалц амир хила веза. Иштта хӀума дан деза вай аьлла. Иза президент, пожизненно президент хилар. Цхьана агӀо дика ду и. Цуьнан ду шен дика плюс долуш хӀума а ду цу юкъе. Амма Дудаевн дайна бусалба нах мичара бойур бу вайна? Тахана цхьанна хала ма хета, тахана цхьанна тӀом бина болу Масхадов хаьржинчу хенахь президент, цу Масхадовна тӀаьхьа ца йиттар-кх ша вега а. Кхин дегӀий доцу дийца. Цхьанна тӀом бина, цхьанна накъосте дӀа а бухкуш, цхьанна ла а леш, мацалла хало шийла ловш болу нах, суна хӀара лаьий, суна важа лаьий, со Дагестане вуйдий, со окхунна ца мегий, ас Масхадов гӀоле ву, вуш гӀо бу ца боху шуна. Масхадовс кхинарг президент хаьржича хӀун дийр дара а ца хаьа суна. Ца хаьа, ну, хаьржиний иза, дика вуй, вуй, вац. Ша верг тӀеуьрза гӀо дан дезаш ву. Хьо хьайн дуьхьа беш ма бац хьайн тӀом. Суна-м ца веза, цхьаннена хала а ма хета, я Басаев ца веза, я цхьа а сага ца веза, цунна и шен дуьхьа тӀом беш, шена гӀуллакх дан гӀерташ вала. Сан тӀаккха цунах дог хӀунда лаш ду? Суна цунах къа хӀунда хета? Суна просто ас цунах доӀа хӀун до, доӀа хӀунда до ас цунах? И сан хӀума арадаьккхина лелаш ма ву и. ТӀаьхьа тӀейогӀуш долу чкъуран гӀуллакх арадаьккхина лелаш ма ву и. ТӀаккха веза-кх суна, веза а веза, са а гатдо, дӀа а лачкъийр ву, яа хӀума лур ю, доӀа а дийр ду, герзанца а гӀо дийр ду, Вала везахь лийр а ву, со вообще боху ас, со вац вуьйцург, я Басаев вац ас вуьйцург. Условно аьлча боху ас. Хьайн гӀуллакх деш валахь тӀаккха, тӀаккха хьо мила, ну, сачотах деш ду-кх хьайн гӀуллакх. Иштта ца хуьлу иза тӀаккха. Цундела иза вайн гина ду, а и система, демократия, сменяемость власти бохург дуй. И система хала а ю и, хрупкий а ю иза. Цхьа боьха хӀумаш юкъаяьккхича, йоха ян атта а ду и, дуккха а латта езаш ю и, чкъурашкахь кхиа а кхуьуш, дуккха а опыт хуьлуш, дуккха а институт чӀагӀъяла езаш, оха бетон дӀахӀоттавеш волу богӀам санна. Парламент гӀарчӀ хила езаш ю. 30 шарахь, 30 шарахь я 20 шарахь доьаза хаьржина. Парламент уже шайн опыт йолуш, традици а йолуш, шайн цхьа хӀума а долуш, шайн нохчий, вай хӀума долуш. Президентскийнаг, всё, и гарант ву цу массарна тӀехула лаьтташ. ТӀаккха Ӏедал, полици хьаоьцур вай. Цо шайн гӀуллакх деш. Тоже цхьа министр дӀаволу, важа хьавогӀу, важа дӀахӀутту, важа хьавогӀу. ТӀаккха да, хӀинца жима саг бала а вуьйду, 25 шарахь болх бо милицо, цунна шадерг хаьа, и специалист ву. Цо любой, прокуратура хуьлийла, полици хуьлийла, кхин хуьлийла, иза уьш ма юй. Преступность хир ма юй вайн, мел чӀогӀа хир яц бахьа, мел чӀогӀа вай бусалба ду бахьа, преступникаш бан ма буй вайн юкъахь. ТӀаккха цуьнан кӀант вуьйта, уже традици хуьлу цунах, цу полици. Цо 25 шарахь болх бо, 50 шо дӀадолу. Всё, уже гӀарчӀ дӀахӀоьттина институт ю и. Книгаш, дуккха а киншкаш яздина цу хӀуманна тӀехь, дуккха а нах Ӏама а бина цу хӀуманна тӀехь. Иза судебный система хьаоьцур вай. Судебный система, кхел еш йолу система. Иза а ю иштта кхио езаш. А иза вай бусалба хиларе терра, дуьненан юкъара лелаш долу низам. Бусалба низам. И шадолу хӀума юкъе нисдеш, дехаш ма йолу ша йолу пачхьалкх. Кху дуьнен чу. Саудовский Арави ю ехаш. Дуьнен юкъе йолуш, церан шаркъ ду, полный шаркъ. Ну, дуьнен юкъара лелар. Ну, церан йолу хьала суна ца деза, суна ца веза царь, ца веза суна, король ца веза, король хӀун дира цара? 11 вийра, цхьана принцо ара а иккхина, шайн шаберш, ши гергарло, ваша, шича, деваша, и герш тоьхна байара цо цкъа. А хӀинца волу цхьаъ, церан цхьаъ журналист Хашогги вийра Турцехь, шайн посольство чу а вигина, хьан тӀе а кхайкхина цхьа кехат дала. Иза а ца деза суна. Цаьрра охьахиъна, шена дош аьлларг вуьйш, кхидерг деш, ма лечкъаде ахча, ма бе ахь вон болх. Суна ца веза царь, хӀинца иштта дӀахӀуттуш дерг. Иштта хӀума ду хӀара, цхьа жима кхетам болуш, ойла а еш, Ӏилма долуш, тӀедаккха деза, вай тӀедогӀур, тӀедаьккхина вай, вай кхуьуш кегий нах бу, кхеташ а бу. Просто болх беш вайн дуьхьал мостагӀий бу. Кху дуьнен чохь уггар боьха мостагӀий бу вайн дуьхьал болх беш берш. ТӀаккха цу мостагӀашца вай чӀогӀа говза хила дезаш ду, чӀогӀа собаре хила дезаш ду, чӀогӀа барт болуш хила дезаш ду. А барт а Хьусайн Исхановн дайна сен тӀехь хила дезаш бу? Низам тӀехь хила безаш бу. Низам долуш ду, конституци. И шадерг дайа йиш ма яц и вай. Кхин хӀумма дац а вай, мел боккха ма дӀабелла. Шаьш хӀун леладо а хууш кхоьллина ю шуна и вай паччахь кхуллучара кхоьллинарг. Хьал цхьа хала военный положение хӀоьттина, тӀом бан нах боцуш, ша вега а беш ма вацара, ма-дарра аьлча. ХӀинца шуна кхузахь хьагуш болу хӀинца и правительство, шиъ ша болу нах, цу гондахь хьийзаш болуш представительш, уьш тӀемаш бина нах бац шуна дукхахберш. Цу гондахь хьийзина бу уьш, цуьнга реально тӀемаш бинарш хезаш бац шуна. Хезаш, гуш бац шуна уьш. Уьш лазийна а бу, уьш розыскашка кхин церан яккхий проблемаш ю. ГӀаскхашкахь киртигаш яхарш буй, баккъала а вай цӀе еш хилларш. Баккъала а гӀаскхий кхеравина шена чуьра са хьаладоккхуш велларш буй. Уьш Ӏад Ӏаш бу шуна тихо, мирно. Но тӀемалочо шен тӀом бан беза, и цуьнан болх бу. Политики шен болх бу, юристи шен болх бу. Ну, шен тайп-тайпана шен-шен болх, лоьрий шен болх бу. Иштта цу хӀуманна кхета деза вай. Кхетам кхетта вай, дукха ма дӀабелла вай. Цундела и дита а дитина, хӀинца вай кхинаг дийр ду. ХӀинца Ичкери дош дӀадаккха деза вай. Цхьа цу мо, со ма вац реза и дӀадаккха. Дукха вай дукха боккха ма дӀабелла, и дӀахӀотто гӀерташ. Массо международный институташ чохь вай уже кехаташ долуш ду. Цу хенахь признать ОБСЕ, выборы, кхин, кхин, кхин. Юристаш вовшах а кхеттина, шайн болх а бина, вай дӀадолуш, уже бух болуш дӀадоьлхуш ду вай. ХӀинца суьйлашна хала хир ду шуна. Суьйлашна хала хир ду. Шайн пачхьалкх хӀоттийна кхидерг дан, кхечарна хир ду. А вай уже долуш ду. Кхин вайна кхин оьшуш хӀума дац. Иштта го-кх суна хӀара, Хьамзат. Дера-м дуьйцу аса хӀара. Бехк ма биллаш. Ризван Ибрагим, Дала декъало. Амин, амин, Дала декъало вай, Ризван Ибрагим. Кегий наха деша а деза, тӀеман Ӏилма Ӏамо деза Европе, аьрмешкахь. Царна ахча а ло, Ӏама а бо боху. Нийса ду. Адам Дудаев, ты ничего не можешь изменить, ты, наоборот, можешь подвергнуть опасности живущих в России. Суна ас хӀун дина подвергнуть до? Тахана ас сайн бакъо йийцича, хьан бакъо йийцича, ас хьо Москва Ӏаш верг, Россия Ӏаш верг подвергнуть хӀун дина ву ас? Цу Россияхь цара иштта а ца хьийзабо вай, цӀа хьийзаешчуьнга хьаьжча. Цу Россияхь вай а йиш ю, къайлавала а йиш ю, вайчарна юкъахь цунна лелабеш ма бу и Кадыровара. Цунна ма дуй и жӀаьлеш цара вайна чухоьхкуш, шаьш лелийр ма дара цара. Шайна и цаьргахь йолу информаци, царна хууш долу гӀиллакх, вай мазанаш, и шадерг а хууш, цара шаьш лелийр ма дара, цара Кадыровара бийш лелаеш ма бац уьш. Я царна дош хеташ ма бац уьш. Цара цундела лелаеш бу. Ас хӀун гӀо болу бом ца, ас сайн бакъо ас йийцича. Но цхьа хӀума ду, сайн бакъо аса цхьанне ас кхин ца йийца, сайн бакъо ас юьйцур ю, хӀунда аьлча и сан бакъо ю. И соьга ца йийцийта кху дуьнен чохь адамех цхьа хӀума дац, цхьа адам дац кху соьга и ца йийцийта, сайн бакъонаш. Да-нана доцург саца дӀавала, хьайн бакъо юкъаоза аьлча, тӀаккха юкъаоза мега ас, амма къоман бакъо юьйцуш хилча, тӀаккха цара ца аьлларг ца дан йиш ю сан. И ду ас бохург, сайн бакъонаш ас юьйцур ю хьуна, а сан бакъо сан пачхьалкх ю. И суна хаьа, и тӀаьхьало юй цу хӀуманан. Иштта бен сан тӀаьхьало яц. ГӀазкхи а хила, Милашкинара а хила, Милашкинара бохург а хила, дӀаваха суна ца лаьа. Валлахь, ца лаьа. ГӀура а вац. ДӀа ца ваха хьан веана ву. Чечня не Россия. Масхадов ша йина ошибка яра тӀемехь чекхбевлла цӀена нохчийн кӀентий дӀа а баьхна, тӀамах йовдар ший гӀаскхашна йохкаеллар ший юххе а озийна, цара в конце тешнабехк бира цунна. Иза олуш а хезна суна, и дуьйцуш а хезна. Иза, да, иза ма, и тӀом бан ма атта ду. Атта бохург хӀун ду? Дац дера лаза а, шелла а, кхин а ду. Амма простой ду кхин цхьа. МостагӀа ву, хьо ву. Хьан экономика нисъян ца еза. Хьан учёба, образование нисъян ца еза, медицина нисъян ца еза. Ай, тӀом дӀа а баьлла, и мостагӀа дӀавахча, тӀаккха и ма дуй ас боху, тӀаккха ду вайн дуьсуш дерг. ТӀаккха бен долуш а дац хӀара шадерг а. ХӀинца хӀара шадерг а, хӀара дийр ду, важа дийр ду боху. Дийр ду, хьа а веана, Ӏедале охьахиъна, катухушиг лачкъийна, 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 ас лачкъа ца йина, сан цхьа хӀума дац хӀара, судьяна ахча а делла, кхечахьа деш ша чу вуллар воцуш. ХӀума дина шен кис дуьзна ахча а делла, со президент хилла аьлла, и хӀума охьахууш ю. Цунна ду. Боккъала а, хьо и айда, хьайн пачхьалкх, хьайн къам хьала айда гӀерташ волу, хьо царна гӀо дан гӀерташ волу, инзаре цхьанна лар тӀехь волу саг ву шена тӀелоцур долуш. Ша, я не знаю, супер, короче, чӀогӀа шен Ӏилма долуш, способность йолуш, иштта саг ву, и ца даьча, лар тӀехь волу саг ву, тӀелоцур долуш хӀума дац иза. Иза хезна суна Масхадов, ша верг дӀа а ваьккхи. Гилаевс иза дина олуш а хезна, дохко ваьлла бохуш а хезна, юха цул тӀаьхьа хилча шайна. Ну, гӀалаташ дара кхуьш, гӀалаташ хьаьнгара ца довлу. И гӀалаташ церан, муха эр дара, роковой, ошибка, ну, оцу гӀалато валар нисдалийтар, цунна а, вукхарна а, вукхарна а. Ну, и вай гӀалаташ ца динехьарий, вай дуьтур долуш дац. Ну, и ца динехьарий, Говза хиллехьара хӀинца дийца атта дуй тахана вай кхуза охьаховшийна. ХӀинца суна ду-кх и атта, ма-дарра аьлча. Уже ша дерг а гуш, гӀаьскхаш хӀун леладо кхета а кхетта, со уже церан хене а вахана, Масхадовн хене а вахана, уже задним умом ша хьекъал долуш ма вуй. А цу хенахь хала дара, хаа а ца хаьара, Масхадовн хӀун образование яра, военный саг вара-кх иза. Артиллерист вара-кх и. Нийса пушка дӀатоха хаьара цунна, а цунна экономик, международное право, политик, политологи. Кхузахь инзаре боккха хала сложная система ю яра. Ткъа тешаме нах ца хилча, тӀемалошца хьо дӀа ца волло. ТӀемалошца хьо дӀа ца волло. ТӀаккха и шайла предатель ерг, кхин ерг, гӀаьскхи ма барий царна тӀехьа лаьтташ, предатель бохург, цаьрца цӀорг бохург ма дуй. ТӀаккха цу нахана цара цхьа хӀумаш обещать дора-кх, хӀумаш нисдора-кх, может быть. Англи вогӀуьйтуш, кхидерг деш, Россия вогӀуьйтуш, Америка вогӀуьйтуш, цхьа хӀумаш леладо хир дара-кх, суна ца хаьа, цига хӀун хилла. ТӀаккха Ӏилманах бу юха, нах по ушам ездят, а вай чӀогӀа доверчивый нах ду. ТӀемалочун, тӀемало тешаш ма хуьлий, йо, хӀинца болу тӀемало бац, хӀинца берш ма деллича, дукха чӀогӀа хӀума Ӏовжийна, гина, опыт йолуш а бу. Амма тӀемало хьо хьайца юххехь хилча, хьайн букъ прикрывать беш, хьайца герз тухуш, хьайца лелаш волу сагах теша Ӏе ма Ӏа. Мирный жизнь кхин ю, мирный жизнь лицемерный, подлый ю. ТӀом намного атта бу. Кху тӀехь вай стрим дӀаерзийр ю ас. Нам наши нужны, хотя есть такие наши, которые совсем не наши. Имма ду. Мегар ду. Бедуинаш хилла вам окху чохь. Мегар ду тӀаккха. Леча дадаш хьо а марша вогӀийла. Кху тӀехь дӀаерзайо вай стрим. Дела реза хуьлда шуна, вежарий, йижарий, Дала аьтто бойла вай къоман. Дала вайна лайна йолу хало кхин гура а йоцуш, нийса новкъа догӀийла вай, кхетам лойла вайна, барт бойла вайна юкъахь. Ӏилма, низам лардан, Ӏамадан ницкъ лойла вайна. Дала маршонца, нийсонца, харцо эшаеш туьлийла вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу, буьйса декъала йойла. Кхаьрна со могуш хилахь, Дала мукъалахь, кхаьрна гӀаьскхи маттахь йийр ю-кх вай стрим. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.